Yang Dijing, a student in Turkish major at the Beijing Foreign Studies University, served as a volunteer at the Beijing 2022 Olympic Winter Games. During the short track speed skating events held between February 5 and February 16 at Beijing's capital indoor stadium, Yang and journalists from Turkish state-run TRT broadcaster were among the first to arrive. Onların Türkçe konuştuklarını duydum. Sonra onlara Türkçe selam verdim. Çok şaşırdım. As a fluent Turkish speaker, Yang approached their needs or problems with enthusiasm and quick solutions. When the games ended, the Turkish team and Yang gave each other a long goodbye. Ve onlar Türkiye'ye gelirsen bana haber ver, tamam mı? Anlaştık mı? Dediler. Gelecekte Türkiye'de buluşmamız çok istiyorum. The Beijing Foreign Studies University sent 898 teachers and students to volunteer in the Winter Olympics and 96 others at the 24-hour Beijing Multilingual Call Center during the event. Guan Bo, a teacher of Turkish, says he has developed a warm friendship with several Turkish Olympic team members. Guan also leads a volunteer team for the upcoming Winter Paralympics on March 4th. Buraya gelen Türk arkadaşların Çin'de de Türkçe çalışan gençler olduğunu bilmelerini istedim. Bu yüzden ben Türk ekibinin asistanını aradım ve Türk arkadaşlarla bir görüşmek istediğimi söyledim. Bütün bu konularda hem özverili hem de çok yüksek verimle çalışarak gerçekten bizim işimizi çok kolaylaştırdılar.